السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Grander, eloz, remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala anvway so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lasemenn dernier, nou ti explik konsernan le debi de nou Umrah, vedir, apartir ki nou finn rant dan leta de ihram, kouma nou rant dan leta de ihram lor miqat, e answit, ki bann parol ki nou bizin prononse, e answit, bann talbiya ki nou bizin fer, e sa talbiya, labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Answit, labbayk ilahal haq, labbayk. Alor, li rekomande pou enn dimoun pou li pronons sa, pou li dir sa, enn misie a ot vwa, enn madam a vwa bas, kantite ki li kapav, maximum. Parski pli meyer hajj ki enn dimoun kapav akonplir, se enn hajj kot li finn elev lavwa dan talbiya. E bann sahaba, zot ti pe fer talbiya, telman zot ti pe fer talbiya ziska zot lavwa ti pe anroue. Answit, nou ti koz konsernan bann mahdhurat al-ihram, vedir bann aksion ki defandi pou ki enn dimoun li fer pandan ki dan leta de ihram. E nou ti dir ki li an diferan kategori, bann ki pou madam e misie, lede, answit bann ki zis pou madam e bann ki zis pou misie. E answit, nou ti koz konsernan al-fidya. Fidya, se enn konpansasion ki enn dimoun li bizin fer si li finn arive, li finn komet enn parmi sa bann aksion ki defandi pou li fer dan leta de ihram. E bann fidya, ena diferan tip de fidya an relasion avek ki aksion ki li finn pratike. An relasion avek ki li finn fer, ki bann kiksoz ki defandi ki li finn fer, alor fidya ena diferan. Donk sa fidya ki nou ti koze, li konsern bann aksion kouma raz latet, tay seve, oubien tay labarb, oubien tay zong, oubien met bann linz kouma bann linz ki finn kout, ki pran form lekor pou enn misie, oubien enn madam, li kouver so vizaz avek enn niqab, oubien li met legan. Alor, li konsern sa bann aksion la. Nou retir relasion seksiel ladan, oubien so bann preliminer. Nou retir lasas depi ladan. Apar sa, tou sa bann aksion ki mahdhurat, ki defandi pou ki enn dimoun li pratike, li komet pandan ihram, si li finn fer sa bann aksion la, alor li bizin fer sa fidya ki nou ti mansione, swa li imol enn zanimo, vedir li fer enn sakrifis dan Makka, e li partaz tou sa laviann la konplet a bann mizer dan Makka, oubien li gard 3 zour roza, 3 zour roza, oubien li nouri sis miskin, 3 sa, vedir lamwatie sa par miskin. Inshallah, apre nou pou vinn lor fidya konsernan sa bann lezot bann aksion ki defandi. Donk, apre ki nou finn rant dan leta de ihram, nou fer maximum talbiya ki nou kapav. Li pa obligatwar ki nou bizin res fer talbiya e nou pa aret ditou. Non. Nou gagn drwa repoze, nou fatige, nou gagn drwa repoze, nou anvi dormi, nou anvi manze, nou anvi bwar, nou met nou alez, li pa enn problem. Nou anvi lir enn tipe Koran, nou gagn drwa. Nou anvi fer enn tipe dwa, nou an vwayaz, dwa aksepte. Donk nou anvi fer enn tipe dwa, nou gagn drwa fer dwa. Li pa oblize ki nou bizin fer zis talbiya. Me selman, maximum ki nou kapav, nou fer talbiya. Parski, pa bliye, frer e ser an Islam, se zis dan sa moman la ki talbiya ena so valer. Imazinn enn dimoun, aster la la, li tir tou so linz, li met ihram lor li, apre li koumans fer talbiya, labbaik Allahumma labbaik. Ki nou pou dir? Bizin kit li bor basin. Parski talbiya la pena okenn valer la. Apar ki li enn zikr, nou pe pran nom Allah, nou pe mansionn nom Allah, me selman talbiya la an limem, labbaik Allahumma labbaik, eski ena valer la? Pena okenn valer. Donk, kot li ena so valer, li ena so valer dan sa moman la. Kan nou dan leta de ihram, apartir lor miqat, nou finn rant dan leta de ihram, nou pe al akonplir hajj oubien umra, la ki li ena so valer. Donk, pa rat sa lokazion la. Pa perdi sa moman la. Nou fer talbiya ziska ki nou ariv Al-Haram Al-Makki. Al-Haram Al-Makki vedir lansint sakre de lavil de Makka. Pa Masjid Al-Haram, non. Al-Haram Al-Makki vedir kouma nou ariv dan boundary de lavil sakre de Makka, nou pe rant dan lavil sakre de Makka, nou aret fer talbiya. Nou aret fer talbiya. E li sunna, selman enn sunna ki nou pa pou kapav met an pratik. Li sunna ki enn dimoun avan li rant dan Makka, li pran enn bin. Me selman nou pa pou kapav met sa sunna la an pratik. Pena fasilite pou nou fer li. Donk, oubliye li. Transpor pou pran nou, pou amenn nou dan nou lotel. Donk, nou pou gagn nou lasam, pou gagn nou lakle pou nou al dan nou lasam, nou al rant dan nou lasam. Nou anvi repoze, nou gagn drwa repoze. Nou anvi manze, bwar, nou gagn drwa manze, bwar. Nou anvi dormi, nou gagn drwa dormi. Nou fatige, nou anvi pran ti repo, nou gagn drwa. Nou anvi pran enn bin, nou gagn drwa pran enn bin. Nou anvi sanz nou ihram, nou gagn drwa. Pa rant dan sa siperstision kot bann dimoun krwar ki enn fwa ki finn rant, finn met enn linz ihram e finn rant dan leta de ihram, tan ki nou pa konplet nou umra oubien nou hajj, nou pa gagn drwa anlev sa vetman la lor nou lekor. Eski nou krwar ki Lislam, apre sa kantite linportans ki li finn mete konsernan lapropte, at-tahara, eski nou krwar ki Lislam pou ansegn nou enn kiksoz parey? Pou umra, li petet kelke zer, o plis demi zourne, oubien enn zourne. Me pou hajj, 3 zour. Eski nou krwar ki Lislam pou met enn obligasion parey lor nou, ki nou res avek sa linz la pandan 3 zour, 3 nwit, dan dezer, pe dormi anba latant, pa kone ki kapav finn gagne ladan, finn sal, li vinn maron, li vinn nwar? Lislam pou obliz nou pou res avek sa. Se enn kiksoz ki totalman kontredir le prinsip de Lislam, lapropte. Pena okenn problem si enn dimoun, li anlev so ihram, li sanz li, li met enn lot, ki li swa enn misie oubien enn madam. Answit, kan nou santi nou alez pou ki nou al fer umra aster, pou ki nou al fer, nou deza dan leta de ihram pou fer umra, me aster nou santi nou alez pou ki nou al fer bann lezot bann rit konsernan nou umra. E ena trwa. Parski nou fini rant dan leta de ihram, aster nou ena tawaf, nou ena tawaf avek de rakat swalat, answit nou ena sa'i ek nou ena raz latet oubien tay seve. Donk, kan nou finn santi nou alez aster pou nou al konplet nou bann rit pou umra e nou sorti dan leta de ihram, nou fer wazou pou nou al ver Masjid al-Haram. Kifer nou fer wazou? Parski nou pe al dan masjid, nou pou bizin fer swalat, nou pou bizin fer tawaf, e tawaf, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-tawafu bil bayti salah." Tawaf otour Kaaba Sharif, se swalat. Tawaf otour Kaaba Sharif, se salat. Donk, parey kouma pirifikasion, wazou e rousal, li enn obligasion lor nou pou nou fer salat, koumsamem pirifikasion, rousal e wazou, li enn obligasion lor nou pou nou fer tawaf. Nou pa gagn drwa fer tawaf san rousal, san wazou. Donk, nou fer nou wazou, nou ale depi dan nou lotel, parski sinon nou pou gagn difikilte pou al fer wazou. Answit, alor nou fini fer nou wazou e nou diriz nou ver Masjid Al-Haram. Kan nou rant dan Masjid Al-Haram, avan nou rant dan masjid, li inportan ki nou fini get nou bann reper. Si nou ena enn gid avek nou, alhamdulillah, me mem nou ena enn gid avek nou, touzour fini pran bann reper. Atansion, nou al perdi nou gid dan lafoul. Atansion, nou al separe avek nou group dan lafoul. Donk, pou nou evit sa bann problem ki pou vini apre, avan ki nou rant dan Masjid Al-Haram, nou get bann reper, bann lotel, bann semin, sirtou bann lotel, ena Clock Tower, ena Darut Tawhid, ena Hilton, batiman Bin Dawood. Alor, fini get sa bann reper la bien. E get laport par ki nou pe rantre. Normalman, depandan lor bann lotel la, kot li ete e ki bann lotel ki normalman bann Morisien pran, swa dan Misfala oubien dan Ajyad, e pli boukou dan Misfala, alor otomatikman, laport ki pli fasil pou nou rantre, se laport King Fahad. King Fahad Gate, Bab Al-Malik Fahad. Laport nimero 79. Donk sa li pli fasil pou nou rantre. Get laport la, si nou kapav tir foto bann batiman, laport la, pou nou pa bliye so nom, so nimero. Get tou nou bann reper ki nou kapav. Answit, nou rant alinteryer dan Haram Sharif, dan Masjid Al-Haram. E kan nou pe rant dan Masjid Al-Haram, adab rant dan masjid, pa bliye. Adab rant dan masjid. Nou pe rant dan Masjid Al-Haram, pena nanye spesial kan nou pe rant dan Masjid Al-Haram, bann adab spesial. Non. Se adab rant dan ninport ki masjid, parey kouma Masjid Al-Haram. Alor, ki so adab? Brevman, premie, se ki nou rant avek lipie drwat. Nou rant avek lipie drwat e answit nou fer dwa. E parmi bann dwa ki raporte dan bann hadith otantik, sahih, premie nou dir, Bismillah. Alor, li pa neseserman dan sa lord la, parski bann dwa la dan diferan hadith, pena okenn lord. Donk, nou kapav sanz so lord, li pa enn problem, lord la, li pa enn obligasion. Parski pena okenn hadith ki ena tou bann dwa la an lord. Donk, ena Bismillah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, oubien ala Rasoulillah. Answit, A'udhu billahil azimi wa biwajhihil karimi wa sultanihil qadimi minash shaytanir rajim. Ki vedir, mo sers proteksion avek Allah, le Siprem, wa biwajhihil karim, avek so vizaz ki nob, wa sultanihil qadim, avek so lotorite ki ansienn, minash shaytanir rajim, kont Satan le modi. Answit, mo dir, Allahumma ghfir li dhunubi, O Allah, pardonn mwa mo bann pese, waftah li abwaba rahmatik, e ouver pou mwa laport de to mizerikord. Donk sa se bann dwa ki raporte dan bann hadith otantik konsernan seki nou lir avan nou rant dan masjid. Nou redir li, Bismillah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad oubien ala Rasoulillah, A'udhu billahil azimi wa biwajhihil karimi wa sultanihil qadimi minash shaytanir rajim, Allahumma ghfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Oubien ena bann version dir zis, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, seki nou konn li la abitielman. Lefe ki nou pe koz konsernan adab rant dan masjid, anmemtan nou fini pas lor adab sorti dan masjid. Atansion ki apre nou al oubliye li. Alor, adab sorti dan masjid, nou ti rant avek lipie drwat, nou sorti avek lipie gos. Answit, bann dwa ki nou lir, Bismillah, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad oubien ala Rasoulillah, اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. Oubien, اللهم إني أسألك من فضلك, ena toule de version. Answit nou dir, اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم, ki vedir, O Allah, prezerv mwa, protez mwa e prezerv mwa kont Satan le modi. اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم. E dan lezot bann version ena, اللهم أجرني من النار. O Allah, sov mwa avek dife Jahannam. Alor, tousala se bann dwa ki raporte dan bann hadith otantik konsernan dwa ki nou lir avan rant dan masjid, oubien kan nou pe rant dan masjid, e dwa ki nou lir kan nou pe sorti depi dan masjid. Answit, kan nou finn rant dan masjid, avek bann adab, nou lir bann dwa ki bizin, dapre sunna, nou bizin diriz nou ver Kaaba Sharif. Normalman, kan nou rant dan masjid, adab masjid, se ki nou pa asize osi lontan ki nou pa fer de rakat salat. Leprofet صلى الله عليه وسلم, li dir, فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. Ki li pa asize avan ki li fer de rakat. Dan lot version, li dir, فليركع ركعتين قبل أن يجلس. Ki li fer de rakat avan li asize. Vedir, nou finn rant dan masjid, adab, nou rant ek lipie drwat, nou fer dwa, e answit, avan nou asize, nou fer de rakat salat, nou pa asize tan ki nou pa finn fer de rakat salat. Sa adab la, li pou tou masjid, ikonpri Masjid Al-Haram, e Masjid Nabawi, e tou masjid. Pena okenn exsepsion. Sof ke, exsepte, sof ke, la premie fwa ki mo pe rant dan Masjid Al-Haram, la premie fwa kan mo pe vini dan leta de ihram, pou mo al fer oumra oubien pou mo al fer hajj, depann ki kalite hajj mo pe fer, premie fwa ki mo pe rant dan Masjid Al-Haram, kot la mo sipoze al fer tawaf e konplet mo oumra, la premie kiksoz ki mo fer, mo al direkteman pou mo fer tawaf. Mo pa fer sa de rakat salat la, non. Mo al direkteman fer tawaf. Apre tawaf ki mo pou fer de rakat. Mo al direkteman pou mo fer tawaf. Donk, kouma mo rant dan masjid, mo diriz mwa ver Kaaba Sharif. E masjid la, li enn ron. Donk, ninport ki koulwar ki mo pou pran, mo pou ale drwat, li pou amenn mwa ver Kaaba Sharif. Ninport ki koulwar ki mo pran pou ale, ninport ki laport mo finn rantre, drwat li pou amenn mwa ver Kaaba Sharif. E ofir-e-amezir ki mo pe ale, mo trouve mo pou desann, mo pe desann. Mo ena bann peron, oubien ena leskalie roulant, mo bizin desann. Parski kifer? Parski Kaaba Sharif, li trouv dan enn bafon, dan enn vale. Toutotour ti ena montagn. Finn kraz montagn, finn agrandi masjid. Vedir masjid finn vinn lor oter. Donk, Kaaba Sharif, li pou dan enn bafon. Li sunna, li sunna pou ki, kouma mo trouv Kaaba Sharif, kouma mo trouv Kaaba Sharif, li sunna pou ki mo arete anplas, mo lev mo de lame e mo fer kantite dwa ki mo anvi. Mo fer kantite dwa ki mo anvi. Seki mo anvi, mo demande avek Allah. Raporte par Abdullah ibn Abbas, ki Leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم, alor ki li ti akonplir bann rit de Hajj, ena set plas. Ena set plas dan so Hajj, kot li ti lev so de lame, li ti fer dwa, e long dwa. Ena set plas. Donk, inshallah, an tan e lie, nou pou refer nou a sa bann diferan plas la. La, se premie plas. Premie plas parmi sa set plas kot li sunna pou ki nou lev nou de lame e nou fer dwa kantite ki nou anvi. Nou anvi fer dwa 5 minit, 10 minit, 15 minit, sa li depann lor nou. Sa li depann lor nou. Me selman, nou bizin servi nou lespri enn tipe. Nou pe vini dan bann koulwar, bann pasaz, nou pe traverse. Kouma nou trouv Kaaba devan nou, nou nek aret anplas omilie koulwar, omilie semin, pasaz, nou lev lame, nou koumans demann dwa, nou pou debout la 15 minit pou nou demann dwa. Nou pou kapav? Dan 5 segonn, lapolis pou vinn pous nou. Dan 5 segonn, lapolis pou vinn pous nou. Apre ki nou pou dir? Get sa bann Arab la, zot barbar, zot malelve. Mo fer dwa, zot pous mwa. Me oblize pous twa. Oblize pous twa. Me si tou dimoun fer sa, me kot pou pase? Oblize pous twa. To pe blok sirkilasion. Donk, ki to bizin fer? Rant dan kwin, al dan kwin net, to deboute, to fer dwa, oubien ena bann baraz, parski lot kote baraz, dimoun fer swalat. Me sot, al lot kote baraz la, debout lor moket, to dimann dwa, mem to dimann dwa 1 er tan, personn pa pou dir twa nanye. Mem to deboute, to dimann dwa 1 er tan, personn pa pou vinn dir twa nanye. E sorti ale. Me si to pou debout lor semin, lor pasaz, koulwar, kot dimoun pou traverse, to pou debout, to pou demann dwa, be to blok sirkilasion. Be definitivman, dan 10 segonn pou pous twa. Donk, nou bizin servi enn tipe nou lintelizans. Donk, kouma nou trouv Kaaba? E la, sa, li pa enn obligasion, me li depann lor nou, sa. Parski kouma nou rantre kot laport, kouma nou mars enn tigit, si nou lev nou latet, nou gete, nou pou fini trouv enn ti bout Kaaba. Parski Kaaba, li dan trou, ofiramezir ki nou pe ale, nou pou trouv li pli bien. Depi lwin, nou pou trouv li enn ti bout. Ena enn moman kot nou pou trouv enn ti bout. Me si nou prese, nou lev nou latet, nou gete, me nou pou trouv enn ti bout, nou fini trouv li, nou diboute, nou fer dwa. Me si nou anvi trouv Kaaba devan nou konplet e nou diboute, nou fer dwa, ki nou bizin fer? Nou pa lev latet, nou pa gete boner. Nou pa lev latet, nou pa gete boner, nou bes latet, nou kontign marse, nou ale, kan nou ariv devan net, nou lev latet, nou gete, nou trouv Kaaba net, konplet devan nou, nou diboute, nou demann dwa. Kouma nou dir, dwa, nou demann seki nou anvi, dan langaz ki nou anvi, ki fasil pou nou. Meyer nou demann dan langaz ki nou pe konpran. Koumsa nou pe konpran ki nou pe demande avek Allah subhanahu wa ta'ala. E pou ena plis sinserite dan sa dwa ki nou pe fer. Parski nou, nou konn nou problem, nou, nou kone ki nou bizin, ki nou pe anvi. Alor, nou pou fer nou dwa e nou pou demann seki nou anvi, seki nou bizin avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pena okenn nesesite pou ki nou pran bann liv ki ena enn kantite dwa ki finn ekrir ladan, dan ninport ki langaz, bien souvan langaz ki nou pa pe konpran, e nou zis resite san ki nou pe konpran ki nou pe demande. Ki sinserite pou ena ladan? Ki sinserite pou ena ladan? Ki dwa ki mo pe demande? Petet mo pe demann tou bann dwa ki pa sa ki mo bizin mwa, mo bizin lot zafer ek Allah. Mo problem lot, e mo bizin lot kiksoz avek Allah. Ki li swa pou dunya oubien pou axirat, toulede. Ki li swa pou dunya oubien pou axirat, toulede. Ki li swa materyel, ki li swa rises, ki li swa konfor, ki li swa fasilite, ki li swa travay, ki li swa fami, ki li swa zanfan, ki li swa epou, epouz, ninport seki li ete. Tou seki mo trouve mo bizin, mo demande. Donk, mo demann, mo fer dwa seki mwa mo anvi. Sof ke, ena kelke bann dwa ki raporte ki Leprofet sallam ti pe fer, oubien so bann sahaba finn fer. Alor, an tan e lie, dan sa bann moman la, nou pou sit sa bann dwa la. Nou pou sit sa bann dwa la, se bann dwa ki nou dir masnoun. Vedir, li dapre sunna. Parski swa Leprofet sallam finn fer li, oubien so bann sahaba finn fer li. E raporte dan bann hadith sahih, otantik. Donk, apar sa, nou pa pou sit okenn dwa. Apar sa, dwa ki nou, nou anvi nou fer. Donk, dan sa moman la, kan nou trouv Kaaba Sharif pou la premie fwa, kan nou pe al fer tawaf al-Qudoum, tawaf Umrah, kouma nou trouv Kaaba Sharif, nou arete, nou lev nou de lame, nou fer dwa kantite ki nou anvi, e parmi bann dwa ki nou kapav demande, se sa dwa ki trouv dan hadith otantik, "Allahumma anta salam wa minka salam, fahayyina rabbana bis salam." Allahumma anta salam, o Allah, twa to lape, wa minka salam, e lape vinn de twa. Fa hayyina rabbana bis salam, alor, o mo Rab, o nou Rab, gard nou vivan avek lape. Gard nou vivan lor sa later la avek lape. Apar sa, mo fer doua ki mo anvi. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ankouraz nou, e li konsey nou, e li ordonn nou. Kan li dir, "Istamti'u bi hadha al-bayt." Benefisie, zwir o maximum ki zot kapav avek sa lakaz la. Ki lakaz sa? Nou sato ki nou finn ranze dan Moris? Non, pa sa, sa. Ki lakaz sa? Se seki Ibrahim alayhi salam ti ranze. Baytullah, Kaaba Sharif. Istamti'u bi hadha al-bayt, zwir o maximum, profite o maximum avek sa lakaz la. Donk, kan nou gagn sa faver pou nou al laba, profit o maximum avek Kaaba Sharif. Profit o maximum avek Kaaba Sharif. Faqad hudima marratayn, sertennman sa lakaz la finn et detri a de repriz dan lepase. A de repriz, sa lakaz la, vedir Kaaba Sharif, ti et detri. Wa yurfa'u fi thalitha. E trwaziem fwa ki sa lakaz la pou et detri, yurfa'u, vedir Allah pou anlev Kaaba Sharif, pou nepli ena Kaaba Sharif lor later. E sa se enn parmi bann sign de Qiyama, ki Kaaba Sharif pou et anleve, pou nepli ena Kaaba Sharif lor later, e koumsamem Koran pou et anleve, pou nepli ena Koran lor later. Sa se parmi bann sign de Qiyama. Donk, kan mo'nn fini fer mo doua, mo'nn satisfe, mo'nn fini fer kantite doua mo ti anvi. Aster, mo diriz mwa ver Kaaba Sharif pou mo al fer tawaf. Pou mo al fer tawaf. Kouma nou dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "At-tawafu hawla al-bayt salah." Tawaf otour Kaaba Sharif, se salat. Donk, nou bizin ena wazou pou nou fer li. Sa premie kiksoz. Nou bizin ena wazou pou nou fer li. Deziem kiksoz, kone, gete kouma nou pe konport nou kan nou pe fer tawaf. Konn konport nou kan nou pe fer tawaf. Deza nou dan leta de ihram, sa enn kiksoz. Deza nou dan leta de ihram apartir miqat. Nou finn vinn dan enn plas sakre, Kaaba Sharif, Makka, lavil de Makka. Nou rant dan pli meyer masjid ki existe, Masjid al-Haram. Nou devan Baytullah, Kaaba Sharif. Aster nou pe al fer tawaf. Tousala la. Realize dan ki leta nou ete, kot nou ete, ki sa plas ki nou ete la, e ki nou pe fer. E ki nou pe fer. Kifer nou pe met lanfaz lor la, frer an Islam, bann ki'nn deza ale kone, bann ki pa ankor ale, kan zot pou ale, zot pou al experyans li, be ki kantite dimoun, e kan nou pe dir dimoun, ki bann ki laba? Kafir, moushrik, mizilman. Bann ki ena shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kouma zot azir laba? Ki kantite derapaz ena laba? Ki kantite dimoun mal azir dan sa plas la? Si nou donn lalis, be lalis tro long sa. Donk, kone dan ki leta nou ete, kot nou ete, ki nou pe fer, e konn konport nou. Se pa enn lexersis ki nou al fer la. Se pa enn vakans, enn promenad, enn piknik ki nou finn al fer la. Non, se enn de bann pli meyer ibadat ki nou pa gagn lokazion pou fer li toulezour. Ki nou pa gagn lokazion pou fer li toulezour, pa mem sak lane. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Illa annakum tatakallamuna fi." Diferans ki ena ant swalat ek tawaf, se ki Allah finn otoriz nou pou koze ladan. Nou gagn drwa koze pandan tawaf. Gagn drwa koze, wi. Nou pa kapav vinn dir ki haram pou koze kan nou pe fer tawaf. Non, inposib pou dir sa. Halal, gagn drwa. Me selman sa pa ve dir ki nou koz tou seki nou anvi. Sa pa ve dir ki nou koz tou seki nou anvi, koumadir nou finn vinn fer dialog. nou vinn met dialog avek kamarad, avek fami, avek madam, avek zanfan. Isi, me sa nou ti kapav res nou lakaz, nou fer li. Nou kapav res nou lakaz, nou fer li. Kifer nou bizin vinn la? Donk, Leprofet sallam li dir, "Faman takallama", selwi ki koze dan sa moman la, "fala yatakallam illa bi khayr", ki li pa koz nanye exsepte seki bon. Ki li pa koz nanye exsepte seki bon. Pa koz bann kiksoz ki pa bon. Pa koz bann kiksoz initil, nonsens, perdi letan, gaspiyaz. Pa koz sa bann koze la. Koz kiksoz ki pou profit twa. Sinon, plito fer zikrullah, demann dwa, fer lektir Koran, fer tasbih, fer istigfar, fer tawba, plore avek Allah subhanahu wa ta'ala. E enn lot kiksoz, frer, ser an Islam, nou portab. Nou portab. Sokan, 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 kan ou trouv enn dimoun, li pe plore avek Allah, oh Allah, li pe plore, plore. Kouma sa portab la nek tring. Alo? Li fini bliye ti plore avek Allah la. Li fini bliye ti plore avek Allah la. Taler, atann enn tipe Allah. Les mo fini koze, apre la mo revinn plore ar twa. Koumsa ki nou pe atann nou pou rapros nou avek Allah? Koumsa ki nou pe atann ki Allah pou ena raham lor nou? Dan sa fason la? Donk, pou nou koumans tawaf, premie kiksoz, avan nou koumans tawaf, nou bizin fer seki apel al-ittiba. Al-ittiba, se kwa al-ittiba? E sa, li konsern zis bann misie. Nou ti dir ki enn misie, li ena de pies kom so ihram. Enn izar ki li kouver so parti prive, so lonbri ziska zenou, e enn rida ki li kouver so zepol, so ledo ek so lestoma. Normalman, nou rida, li bizin kouver nou toulede zepol. Normalman, pran depi koumansman ki nou finn rant dan leta de ihram ziska lafin, kan nou tir nou ihram, nou rida, li bizin kouver nou de zepol. Sof kan nou fer tawaf al-qudoum. Tawaf al-qudoum vedir sa tawaf de larive. Sa premie tawaf ki nou fer kan nou finn rant dan Makka, nou tawaf Umrah, dan leta de ihram. Sof sa tawaf la, kan nou fer, nou fer seki apel ittiba. Ittiba se kwa? Nou dekouver nou zepol kote drwat. Nou pran nou ihram, nou pas li anba nou lebra zepol drwat, anba nou lebra drwat, e answit nou avoy li lor nou zepol gos, nou kouver nou zepol gos. Vedir nou zepol kote drwat, li res dekouver. E sa, nou fer li koumansman tawaf al-qudoum ziska lafin, toule set tour. Nou fer li, nou fer ittiba avan nou koumans tawaf, ziska nou pou koumanse, e nou fer li ziska lafin kan nou fini nou tawaf. Bout an bout nou tawaf. Qudoum, pa tou tawaf, hein, zis tawaf al-qudoum. Sa premie tawaf de larive. Erer ki nou trouv boukou dimoun komet, zot zepol drwat res dekouver toutolan de zot Umrah oubien zot Hajj. Ou trouv zot lor miqat, trouv zot pe vini dan transpor depi lor miqat, pe vinn ver Haram Sharif, zot pe rant dan Haram Sharif, zot pe fer swalat, subhanallah. E sa, li bien grav. Zot zepol drwat dekouver. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes enn misie pou li fer swalat, so zepol dekouver, si li ena mwayin pou kouver li. Eksepte si li pena vetman pou kouver li. Me si li ena mwayin pou kouver li, pou kouver so zepol, Rasoul sallam finn defann enn misie pou fer swalat, so zepol dekouver. E sa bann la, zepol dekouver, pe fer swalat. Problem se ki nou pa aprann. Nou pa konn nou din. Nou pa konn lansegnman de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lakoz sa ki nou dan sa halat la zordi. Lakoz sa ki nou dan sa halat la zordi. Donk, nou dekouver nou zepol drwat, nou pas nou rida anba nou lebra kote drwat, answit nou kouver nou zepol gos, e answit nou diriz nou ver Al-Hajar Al-Aswad. Nou diriz nou ver Hajar Aswad, vedir lapier nwar. Kifer nou bizin diriz nou ver sa? Parski nou tawaf, li koumans apartir Hajar Aswad e li terminn Hajar Aswad. Samem se nou reper, nou starting point. Koumans tawaf Hajar Aswad e nou terminn Hajar Aswad. Kouma nou pou kone kot Hajar Aswad? Ena plizier fason ki nou kapav detekte Hajar Aswad. Avan tou, Hajar Aswad se kwa? Anfet, Hajar Aswad, se enn ros dorizinn ki sorti depi Jannah. Enn ros ki finn sorti depi dan Jannat. E sa ros la, kan ti sorti depi dan Jannat, ki kouler ti ete? Blan. Blan koumadir dile. Dan enn lot hadith, blan koumadir glason. Koumsa li ti blan. Kifer li vinn nwar? Pese dimoun lor later. Dan enn hadith, li dir lakoz pese zanfan Adam, dan enn lot hadith, li dir lakoz pese bann moushrik. Vedir bann pese, dezobeisans, e sirtou shirk, finn fer sa ros la vinn nwar. Get lefe dezobeisans. Get ki kalite lefe dezobeisans ena, mem lor lanatir. Mem lor bann kiksoz ki sorti depi dan Jannat. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li fer nou kone ki Hajar Aswad, selwi ki tous Hajar Aswad, se enn de bann mwayin pou ki so bann pese li et refase. Yahuttu khatayahu huttan. So bann pese tonbe depi dan li, koumadir fey sek pe tonbe depi lor pie. Sa se valer Hajar Aswad. Me selman, li inportan pou nou konsian ki Hajar Aswad, mem ena sa verti la, mem kan dimoun li tous li, li anbras li, li gagn sa faver la, me selman nou bizin kone ki Hajar Aswad, li tou sinpleman enn ros. E apar enn ros, li pa nanye. E li pena okenn pouvwar. Kifer? Parski nou pou trouv ena dimoun pou rod pou tous li, oubien pou pran mouswar pou pas lor la, pou pas lor lekor, pou pas lor figir, oubien sipa ki pou fer. Tou sa bann kiksoz la, se bida, se pa sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li kontradir lansegnman de Lislam, e depann avek ki lintansion ki nou pe fer li, li kapav mem amenn nou ver shirk. Li kapav mem amenn nou ver shirk, depann avek ki lintansion ki nou pe fer li. Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, alor ki li pe al anbras Hajar Aswad, li dir, li koz avek Hajar Aswad, "Inni a'lamu annaka hajar, la tadurru wa la tanfa." Mo kone twa to enn ros, plis ki enn ros, to pa nanye, to zis enn ros, ni to kapav fer ditor, ni to kapav fer dibien. Nanye to pa pou kapav fer. Li dir, si mo pa ti trouv mo Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, anbras twa, zame mo ti pou anbras twa. Si mo pa ti trouv Rasoul sallam pe anbras twa, zame mo ti pou anbras twa. Aster ena dimoun pe al frot linz, pas lor figir, oubien sipa ki ki pou fer, pou amenn lakaz, pou garde, pou met dan lakaz, pou gagn barakat. Kot sorti tousala? Kot sorti tousala? Kouma nou pou kone kot Hajar Aswad? Premierman, Hajar Aswad, savedir, Kaaba Sharif, li enn kib. Ena kat kwin. Enn kwin la, se kwin Hajar Aswad. Lot kwin, se kwin Iraqi. Trwaziem kwin, se kwin Shami. E katriem kwin, se kwin Yamani. Ki vedir sa? Vedir, kan Iraki la, li donn dan direksion Lirak, kan Shami donn dan direksion Lasiri, kan Yamani donn dan direksion Yemen. Sa lot kwin la, se kwin Hajar Aswad. E li donn dan direksion sid-es. Vedir dan direksion sid-es. Lenor par la, vedir li dan sid-es, li koumsa. Nou get lenor kot ete, li pou dan direksion sid-es. Sa se pou bann ki konn get direksion. Li fasil pou nou kone kot Hajar Aswad ete. Dan ki kwin li pou ete. Sinon, kouma nou kapav detekte li? Nou kapav detekte li par sa mem kwin ki pli pre avek laport Kaaba Sharif. Si nou trouv laport Kaaba Sharif, laport Kaaba Sharif la, li zis enn tigit agos avek Kaaba Sharif, sa kwin ki pli pre avek laport Kaaba Sharif. Lamem se kwin Hajar Aswad, e Hajar Aswad trouv dan sa kwin la. Sinon, get lafoul, kot nou trouv ena pli boukou lafoul, dimoun pe azir koumadir barbar laba, kone samem Hajar Aswad la sa. Samem Hajar Aswad la. Lamem li ete. Oubien nou pou trouv prezans lapolis an permanans laba. Ena lapolis ki trap enn lakord, li pe anpandan, li pe tini. Pouse mem dimoun la, dimoun la vini mem. Anpese mem pou fer sa bann bida la, pou fer sa bann kiksoz ki pa bizin la, dimoun la vini mem pou fer sa. Lot fason pou nou detekte li, selman sa pena li aster, oparavan ti ena li, anba lor marb, ti ena enn lalinn kouler maron oubien nwar. Ti ena enn lalinn kouler maron oubien nwar, me selman sa pena li aster, finn ranplas li par enn lalimier ver lor miray masjid. Vedir, Kaaba Sharif li pou omilie, alantour Kaaba Sharif, lao pena batiman, li vag, li vag, nou trouv lesiel. Answit, ena batiman masjid. Donk, sa batiman masjid la, lor so miray, nou pou trouv enn long lalimier ver. Enn sel plas ena li sa. Enn long lalimier ver, kot nou trouv sa lalimier ver la, donk, vizavi ar li, se Al-Hajar Al-Aswad. Se Hajar Aswad. Donk, kouma nou trouv sa lalimier ver la, oubien kouma nou detekte kot Hajar Aswad ete, kot sa kwin Hajar Aswad ete, nou vinn laba pou nou koumans nou tawaf. Pou koumans tawaf, nou bizin dir Bismillahi wallahu Akbar. Kouma nou fer sa? Ena plizier fason ki Leprofet sallam finn fer sa. Enn fason se li finn tous Hajar Aswad ek so lame, answit li finn anbras Hajar Aswad. Sa se enn fason. Li finn tous Hajar Aswad ek so lame e li finn anbras Hajar Aswad. Apre li dir Bismillah, Allahu Akbar. Deziem fason ki li finn fer, se li finn tous Hajar Aswad ek so lame e li finn anbras so lame. Apre li dir Bismillah, Allahu Akbar. Deziem fason. Enn lot fason ki li finn fer, se li finn pran, li ti ena enn baton dan so lame, enn obze dan so lame, li'nn pran sa, li'nn tous Hajar Aswad avek sa, e answit li'nn dir Bismillah, Allahu Akbar. Pa'nn anbrase nanye. Lot fason ki li finn fer, se li ti ena enn baton dan so lame, enn obze dan so lame, li'nn lev li dan direksion Hajar Aswad e li'nn dir Bismillahi wallahu Akbar. Pa'nn anbrase nanye. E lot fason ki li finn fer, se li lev so lame dan direksion Hajar Aswad e li finn dir Bismillahi wallahu Akbar. E pena anbrase nanye. Donk, kan ena anbrase, zis de. Swa ki li finn tous Hajar Aswad e answit li anbras Hajar Aswad, oubien li tous Hajar Aswad ek so lame e li anbras so lame. Kan li tous Hajar Aswad ek so lame, li anbras so lame. Kan li fer sign, pena anbrase. Donk, si enn dimoun, li pe kapav anbras Hajar Aswad, alhamdulillah. Si li pa'nn kapav anbrase, li finn tous li, anbras so lame, alhamdulillah. Si sa osi li pa'nn kapav fer, donk li zis lev so lame e li fer Bismillah, Allahu Akbar, pena anbrase, pena nanye. La, li inportan pou nou rapel noumem ankor. Tous Hajar Aswad oubien anbras Hajar Aswad, pena dout, ena boukou bienfe ladan. Pese, nou pese tonbe, koumadir fey sek, pena dout. Li enn sunna de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Selman li enn sunna. Eski nou pou fer enn sunna par fer plizier haram? Eski nou pou dispoze pou nou fer plizier haram, zis pou nou kapav al fer enn sunna? Be ki sa dimoun ki intelizan ki pou aksepte pou fer sa la? Ki sa dimoun ki vreman pe anvi benefisie, li pou al fer enn kiksoz parey? Pou nou kapav al anbras Hajar Aswad, e sirtou dan lepok Hajj, me konbien dimoun nou bizin pouse? Konbien kout koud nou bizin donn nou kamarad? Konbien dimoun nou bizin blese, fer zot ditor? Sa la mizilman la, hein? Pena kafir ditou ladan. Mem kafir, mem li ti grav. Me sa la se mizilman, pli grav ankor. Avek konbien madam nou bizin frote? E si madam pe rod pou al fer sa, avek konbien misie etranze li bizin frote? Ena mem ziska kriye, zoure, bate. Tousala ki fer? Pou al anbras Hajar Aswad oubien pou al tous Hajar Aswad. Ena, ihram inn large, inn tonbe. Awra inn deor. Tousala ena. Madam pe rod pou fer, kouma dir, zimnastik. Pou al anbras Hajar Aswad, pe trap lapo, pe trap lakord ki, latwal atas, latwal ki kouver Kaaba Sharif, pe trap lakord, pe rise, pe anpandan. Fer lexersis. Hijab inn anvole. Tousala ena. Ki fer? Akoz pou al fer enn sunna. Eski nou krwar ki kan nou fer sa, nou bann pese pou grene kouma dir fey sek? Eski nou pe atann sa? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wallahi la yab'athannahu Allahu yawmal qiyamah." Li fer serman lor Allah ki sertennman Allah pou lev Hajar Aswad zour Kiyamat. "Lahu aynani yubsiru bihima wa lisanun yantiqu bihi." E li pou donn Hajar Aswad de lizie, li trouve avek sa, e enn lalang li koze avek sa. Allah li yuntiqu ma yasha. Allah li fer selwi ki li anvi, seki li anvi koze. Allah pou donn lizie Hajar Aswad pou li trouve, li pou donn Hajar Aswad lalang pou koze, yushhidu ala man istalamahu bihaq. E Hajar Aswad, sa ler la, zour Kiyamat, li pou donn temwagnaz pou selwi ki finn tous li bihaq, avek laverite, avek haq. Bann savan explike se kwa avek haq. Vedir finn tous li avek labonn lintansion, finn tous li kom enn sunna, pou swiv sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Pa finn tous li pou lakoz li ena kit valer spesial, oubien pou gagn kit valer spesial avek li, pou gagn kit, sipa ki ete, li pou benefisie mwa, oubien kwa. Kouma dir, li ena bann pouvwar spesial, Hajar Aswad la, bann pouvwar divinn, non. Me li pe tous li avek labonn lintansion, e anmemtan, li pe fer li dan fason ki bizin. Eski kan nou pe fer ditor nou bann frer, nou bann ser, eski kan nou pe fer tou sa haram la, lakoz pou nou al anbras Hajar Aswad, eski nou krwar nou pe fer li bihaq, avek haq? Eski nou krwar ki sa Hajar Aswad la, sa zour Kiyamat, li pou temwagn dan nou faver? Apre ki nou fer tou sa haram la pou nou al anbras li, pou nou tous li. Donk, fer atansion, frer e ser an Islam. Fer atansion. Konn kontrol nou dan sa ler la. Bliye anbras li, bliye tous li dan lepok Hajj. Inposib sa. Inposib. San ki ou fer haram, san ki ou fer bann derapaz. Inposib sa. Donk, trankilman, defi lwin, lev ou lame, Bismillah, Allahu Akbar, koumans ou tawaf. Donk, kot mo pou koumans mo tawaf? Kouma nou dir, ena enn lalimier ver lor miray, e sa lalimier ver la, li alie avek Hajar Aswad. Donk, kan mo pe deboute mwa, si mo Hajar Aswad dan mo gos, sa lalimier ver la bizin dan mo drwat. E si mo finn tourn mwa ver Hajar Aswad, kan Hajar Aswad pou divan mwa, sa lalimier ver la kot li bizin ete? Li bizin deryer mo ledo. Si lalimier ver la dan mo drwat, vedir li pa bon. Dan mo gos, vedir li pa bon. Si lalimier ver dan mo drwat, vedir li pa bon. Donk, mo bizin shifte pou mo vinn lor sa laliman la, lerla mo koumans mo tawaf. Mo lev mo lame, Bismillah, Allahu Akbar, mo koumans mo tawaf. Donk, nou fer kantite zikrullah nou anvi, nou lir Koran, nou fer dua, nou fer tou, evit bann kiksoz initil, bann koze initil. Rasul sallam li dir, "Inna barral hajji", sertennman, labienfezans dan hajj, bon fason pou fer hajj, e bann bon kiksoz ki enn dimoun kapav pratike pou hajj, li dir, "It'amu ta'am", donn a manze, li dir, donn bann miskin manze, "wa tib al-kalam", e koz bann bon parol. E koz bann bon parol. Pa koz initil, pa koz pou nanye, pa koz gaspiyaz, pa koz kiksoz ki pa bon. Konn kontrol sa lalang. Nou koumans, kan nou fini fer Bismillah, Allahu Akbar, aster nou pou koumans fer letour. Kot nou fer letour? Nou fer letour dan nou kote drwat. Hadith la dir, Leprofet sallam, li finn lev so lame, li fer Bismillah, Allahu Akbar, answit li finn bouz dan kote drwat. Nou bouz dan kote drwat e nou ale. E li dir, kan li pe bouz dan kote drwat, li pe ale, Kaaba Sharif dan so kote gos. Vedir nou pou tourn anti-clockwise. Ok? Donk, trwa premie tour, zis trwa premie tour ki nou fer, nou bizin fer enn lot sunna ki apel ar-raml, e sa osi li zis pou misie, parski madam pa pou kapav fer. Ar-raml, ar-raml se kwa? Mo fer enn ti galo. Mo pa galoupe kouma pe fer de kours, hein? Pe fer sprint, non. Enn ti galo, zis. E bann savan dir, si kouma dir, ena lafoul, pa pou kapav galoupe, pa pou kapav fer sa ti galo, ena lafoul, mem anplas, mo fer kouma dir mo pe galoupe. Anplas, mem mo fer kouma mo pe galoupe, mem mo pe mars anplas, me selman mo pe marse mwa, me selman mo fer kouma dir mo pe galoupe. Donk, mo fer sa sunna la, ar-raml. E definitivman, si mo ena madam avek mwa, mo ena zanfan avek mwa, si mo pou fer sa galo la, li lib, mo kapav fer enn ti galo, mo pou fer sa ti galo la, mo bizin kit madam, zanfan tousel. Apre, kan mo fini fer ti galo, kan mo fini fer trwa tour, aster mo bizin donn deklarasion lapolis kot bann la ete. Be, mo pa rod problem momem. Donk, si mo ena madam, mo ena zanfan avek mwa, mo pa pou kapav kit zot, mo ale, donk, mo pa fer li. Mo pa al rod lamerdman. Kouma nou dir, al rod lagratel. Non. Donk, mo mars trankil, oubien si mo anvi, mo fer zis sanblan mo pe galoupe, me selman mo pe marse trankil ek mo lafami. Pou ki mo pa al ramas problem apre. Sa raml, ti galo, nou fer sa zis dan trwa premie tour. Kouma trwaziem tour finn termine, sa kat tour ki finn reste la, nou mars normal. Nou mars normal. Letan nou pe kit Hajar Aswad, nou pe ale, nou pou trouv par devan ena enn demi-ron. Ena enn demi-ron avek Kaaba Sharif. Sa demi-ron la, sa lespas ki alinteryer la, apel sa Hijr Ismail. Hijr Ismail, se kwa sa? Nou pa pou rant dan so detay, me zis pou fer nou kone ki sa Hijr Ismail la, li form parti dan Kaaba Sharif. Li form parti dan Kaaba Sharif. Kan finn rekonstrir Kaaba Sharif, bann Quraysh, zot pa ti ena sifizaman mwayin finansie pou konstrir li sa grander ki ti bizin la, alor zot redwir li, zot fer li vinn enn kib. Anfet, Kaaba Sharif, li pa enn kib. Me sa kib la plis sa demi-ron la, se Kaaba Sharif. Lorizinal, kouma Ibrahim alayhis salam ti konstrir li. Donk, sa morso demi-ron la, li trouv dan Kaaba Sharif. E kan nou fer tawaf, nou sipoze fer tawaf otour Kaaba Sharif. Donk, si enn dimoun li finn rant dan Hijr, linn traverse, linn sorti lot kote, apre linn konplet so tour, eski so tawaf konte? Tawaf pa konte. Pran prekosion. Tawaf pa konte. Parski li pa'nn fer letour Kaaba Sharif konplet, linn pas alinteryer. Tawaf pa konte. Donk, li oblize pas otour sa Hijr, sa demi-ron la, pou so tawaf konte. Answit, nou ena Rukn Hajar Aswad. Zis avan li, kan nou pe fer letour, nou pe vini, nou pe ena Rukn Hajar Aswad, nou pou gagn Rukn Iraqi, nou pou gagn rukn Shami, kwin Shami, kote Lasiri. Answit, nou pou gagn rukn Yamani, vedir kwin ki donn direksion Yemen. Kan nou ariv kot rukn Yamani, si kapav, li sunna pou ki nou tous li ek nou lame. Pena pou dir Bismillah, pena pou dir Allahu Akbar, pena pou dir nanye, zis li sunna pou nou tous li avek nou lame e pena pou anbras lame nanye. Pena pou anbras lame nanye, kouma kot Hajar Aswad. Non, zis si mo kapav tous li, mo tous li, samem tou. Pena pou lir nanye, Bismillah, Allahu Akbar, nanye, pena pou anbrase nanye. E si mo pa'nn kapav, ena lafoul, pa pe kapav tous li, mo pena pou lev lame fer sign nanye. Ena boukou dimoun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tousala pa existe sa. Tousala pa existe. Donk, si mo pa pe kapav tous rukn Yamani, mo pa tous li, mo kontign, mo tou parey. Hein? Non, pena lev lame non. Lev lame, se zis Hajar Aswad. Pena lev lame non. Ant rukn Yamani ek Hajar Aswad, vedir sa dernie soz la, kote la, ant rukn Yamani ek Hajar Aswad, sa dernie fas la, li sunna pou ki mo fer sa dua ki trouv dan Koran, Soura Baqara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Li sunna pou ki mo fer sa dua la. Donk, sa fas la, sa dernie fas, zis avan mo retourn kot Hajar Aswad, ant rukn Yamani ek Hajar Aswad, mo lir sa dua la boukou. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Li rekomande pou lir sa. Me eski li oblize pou mo lir zis sa? Non. Si mo anvi fer dua, mo anvi lir enn lot zafer, mo gagn drwa. Me rekomande pou lir, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ena boukou bann dimoun, ou pou trouve, nou pran bann liv, nek pe resite, pa kone ki pe lir. Oubien ena bann dimoun, ou trouve ena enn lider avek zot, avek so liv dan so lame, for for, li pe kriye, li pe resite, e tou bann ki ansam avek li par deryer, nek pe repete. Kouma dir, an jamaat pe fer dua. Nek pe repete, kouma dir, peroke, pa kone mem ki pe dir. Tousala se bida. Tousala se bida. Sakenn fer so dua, seki li, li anvi, seki li, li bizin, li demande ek Allah, dan langaz ki li kapav, ki li konpran. Kan nou finn retourn kot Hajar Aswad, nou redebout dan sa lalignman la, nou relev nou lame, sa enn fwa la nou dir zis Allahu Akbar, pena Bismillah. Bismillah, se zis kan nou koumans tawaf, premie tour. Kan nou koumans tawaf, nou dir Bismillah, Allahu Akbar. La, kan nou fini premie tour e nou pe koumans deziem tour, mo fer zis Bismillah. E parey, pena pou anbrase, pena pou nanye. Answit, mo kontign mo deziem tour. Mo koumans mo deziem tour. Mo fer tou parey. Mo fer tou parey. Kan mo retourn kot Hajar Aswad, mo relev lame, Allahu Akbar. De tour finn fini, trwaziem tour inn koumanse. Mo refer parey, mo vinn kot Hajar Aswad, Allahu Akbar. Trwa finn fini, katriem inn koumanse. Mo revini, Allahu Akbar, kat inn fini, sinkiem inn koumanse. Allahu Akbar, sink inn fini, siziem inn koumanse. Allahu Akbar, sis inn fini, setiem inn koumanse. Mo refer tou, mo revinn kot Hajar Aswad, Allahu Akbar, setiem inn fini, tawaf inn konplete. Tawaf inn konplete, sof ke anexe avek tawaf, nou ena de rakat salat. Anexe avek tawaf, nou ena de rakat salat. Li ansam sa de la. Nou fini fer tawaf, nou oblize al fer sa de rakat salat la. Donk, nou al kot Maqam Ibrahim, e Maqam Ibrahim, li enn espes kouma enn ti moniman vitre, kouler zonn, avek bann vi dan li. Si nou pou get andan, nou pou trouv ena enn ros avek ena de mark lipie ladan. Se tras lipie Ibrahim alayhis salam, kan li ti mont lor sa ros la pou li konstrir Kaaba Sharif. Alor, li enn sinbol. Pena nanye spesial avek li. Li pena okenn pouvwar, pena okenn barakat pou nou gagne avek li, pena nanye. Tou sinpleman, Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn nou, "واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى." Pran Maqam Ibrahim, pran sa plas la kom enn musalla, vedir debout deryer li, fer salat. Sa enn de rakat salat ki nou bizin fer la sa, deryer Maqam Ibrahim. Donk, kan mo fini mo tawaf, mo kot Hajar Aswad, enn tigit pli divan, nou pou gagn Maqam Ibrahim. Donk, mo kontign mo semin, selman mo koumans sorti depi dan lafoul, selman, dapre, pa pou kapav mem sa, dan lepok la, pa pou kapav mem ale laba. Pa pou kapav mem ale laba dan lepok la. Me bann savan dir, si mo'nn resi fer mo de rakat swalat zis deryer Maqam Ibrahim, alhamdulillah. Si mo pa'nn kapav, ena lafoul, bann dimoun pe fer tawaf, tawaf inn vinn sann kote Maqam Ibrahim. Tan ki tawaf li lot kote, ant Kaaba Sharif ek Maqam Ibrahim. Ena tigit dimoun. Sann kote lib, mo kapav fer swalat. Me si boukou dimoun, sa finn ranpli, bann dimoun vinn par isi Maqam Ibrahim. Mo pa pou kapav fer swalat devan Maqam Ibrahim. Inposib. Inposib. Alor ki mo bizin fer? Mo bizin al aryer ankor. Ena bann plas ki bann lapolis pou met bann ti soz blok an plastik, kouma partou mete lor semin, tousala, bann lapolis mete pou fer enn baraz. Dan sa baraz, dan sa kare la, mo kapav rantre, mo fer swalat. Si ranpli net, kouma dan lepok Hadj la, ranpli net sa. Donk, mem mo bizin al par deryer, anba batiman, kot kouver, mo bizin laba pou mo fer swalat. Li pa enn problem sa. Bann savan dir ninport kot sa mo'nn gagn plas, mo'nn fer mo swalat, li pou konsider li, mo'nn fer li dan plas ki bizin. Pa al donn mwa difikilte, pa al donn dimoun difikilte. Ki finalman, dimoun pe fer tawaf, mwa mo pou al fer swalat, mo fer sijda, mo fer roukou, mo pou asize, mo fer swalat. Finalman, zot vinn, zot pou tap ar mwa. Oubien zot vinn, zot pas divan mwa. E sa, li bien grav. Sa, li bien grav. Parski nou pa sipoze fer swalat san ki nou finn met enn soutra devan nou pou nou fer swalat. Nou pa sipoze. Li bien grav sa kiksoz la. Nou pa sipoze fer swalat san ki nou ena enn soutra devan nou. E nou pa sipoze les personn pas devan nou kan nou pe fer swalat. Mem dan Masjid Haram. Mem devan Kaaba Sharif. Lalwa la aplike sa. Nou pa sipoze les personn pas devan nou kan nou fer swalat. E nou pa sipoze al fer swalat dan enn plas kot nou kone dimoun pe pase, pe fer tawaf. Li enn pasaz la, bizin dir. Dimoun pe ale, vini, pe fer tawaf, dimoun la pe ale mem la, li, kouma mo kapav al fer swalat dan sa plas la? E enn kiksoz ki bien grav, frer e ser an Islam. Kan ou trouv enn misie pe fer swalat e bann madam pe travers devan li. Extreman grav sa. Parski sa misie la so swalat anile. Trwa kiksoz ki anil enn dimoun so swalat. Lisien nwar, bourik, ek enn madam oubien enn zenn fi ki fini koumans gagn hayd, ki fini atenn laz de piberte. Trwa kiksoz ki anil enn dimoun so swalat. Vedir si enn madam inn travers devan mwa kan mo pe fer swalat, mo swalat inn anile. Ki swalat ki mo pe fer? Donk, pran kont sa bann kiksoz la. Answit, kan mo'nn fini fer mo de rakat swalat, ninport kot sa mo'nn gagn plas, li sunna pou ki dan premie rakat mo lir soura Fatiha obligatwar. Answit, apre soura Fatiha, li sunna pou mo lir soura Kafiroun dan premie rakat, e dan deziem rakat, apre soura Fatiha, li sunna pou mo lir soura Ikhlas, Qul huwallahu ahad. E kan mo pe sorti Hajar Aswad, kan mo fini tawaf, mo pe al ver Maqam Ibrahim, oubien ninport ki plas mo pe gagne pou mo fer mo swalat, kan mo pe ale, li sunna pou mo lir sa ayat Koran, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." Answit, kan mo fini fer mo de rakat, li sunna pou ki mo bwar delo Zamzam. Li sunna pou ki mo bwar delo Zamzam, e mo pran delo, mo met lor mo latet. Sunna. E sa, li pou madam si sa, hein. Li bwar delo Zamzam, li anvi pran tipe delo, li met lor latet, selman li pa tir so hijab pou li met delo so latet. Li pran li, li vid li lor so hijab mem. E dan sa saler ki pe fer laba la, nou pou trouve ki kantite soulazman gagn kan fer sa. Nou bwar delo Zamzam. Answit, kan nou fini avek delo Zamzam, li sunna, li pa obligatwar. Li sunna pou nou retourn kot Hajar Aswad dan sa lalignman la, e nou relev nou lame, nou fer Allahu Akbar. Nou relev nou lame, nou refer Allahu Akbar. Answit, nou pran direksion pou nou al kot As-Safa, pou nou al fer As-Sa'i, pou nou fer tawaf ant Safa ek Marwa. Sa osi apele tawaf mem sa. Enn form de tawaf apele osi As-Sa'i. Vedir va-et-vient ant Safa e Marwa. Donk, kan nou pe al mont lor Safa, kan nou pe al ver Safa, li sunna pou nou lir ayat Koran, Soura Baqara, ayat nimero 155, 155 oubien 158, mo krwar 158. Kot Allah Taala pe dir, "Inna as-Safa wal Marwata min sha'airillah," ki sertennman Safa e Marwa se parmi bann sinbol Allah subhanahu wa ta'ala, "فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما." Alor, selwi ki pe fer hajj oubien pe fer oumra, pena okenn lemal lor li, ki li fer tawaf ant Safa e Marwa, li fer va-et-vient, sa'i ant Safa e Marwa. Donk, li lir sa ayat Koran la konplet, sa ayat la ki trouv dan Soura Baqara. Answit, kan li ariv kot Hajar Aswad, kot Safa, li pou mont lor Safa, li dir, "أبدأ بما بدأ الله به." Mo koumans par seki Allah finn koumanse. Oubien li kapav dir, "نبدأ بما بدأ الله به." Nou koumans par seki Allah finn koumanse. Ki vedir sa? Allah par ki finn koumanse? "إن الصفا والمروة." Sertennman Safa e Marwa. Allah finn koumans par Safa. Lakoz sa, mo koumans par Safa. Donk, mo mont lor Safa. Enn tigit, pa oblize ki mo bizin mont net lao lor bout montagn. Non, mo mont enn tigit, kouma mo trouv Kaaba Sharif devan mwa, parski Kaaba Sharif dan trou. Alor, kan mo pou mont lor ter, mo pou trouv li. Alor, kouma mo trouv Kaaba Sharif devan mwa, mo arete, mo tourn mwa ver Kaaba Sharif, mo lev mo de lame. Non, avan mo lev mo de lame, mo tourn mwa ver Kaaba Sharif e mo fer seki apel tahlil. Mo fer seki apel tahlil. Tahlil, se kwa? Mo dir, "الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر." Lerla mo lir, "لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير." Answit, mo dir, "لا إله إلا الله وحده، أنجز وعده، ونصر عبده، وهزم الأحزاب وحده." Mo lir sa dwa la. Kan mo fini lir sa dwa la, mo lev mo de lame, mo demann kantite dwa ki mo anvi. Deziem plas. Dan set. Mo lev mo de lame, mo demann kantite dwa ki mo anvi. Kan mo fini demann kantite dwa ki mo anvi, mo satisfe, mo bes mo lame, mo relir sa tahlil la ankor. Mo relir sa tahlil la ankor. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده، أنجز وعده، ونصر عبده، وهزم الأحزاب وحده. Mo relir sa ankor, kan mo fini lir li, mo relev mo lame, mo redemann dwa kantite ki mo anvi ankor. Answit, mo bes mo lame, mo relir sa enn trwaziem fwa. Kan mo fini lir li trwaziem fwa, aster mo pa dimann dwa. Mo dimann dwa zis ant de lektir. Kan mo fini lir trwaziem fwa, aster mo pa lev lame, mo pa dimann dwa, aster mo koumans marse. Mo koumans desann montagn pou mo al ver Marwa. Pou mo al ver Marwa. Parey, mo fer dwa ki mo anvi, mo lir Koran, mo fer tasbih, mo fer zikrullah, mo fer seki mo anvi, bann bon parol mo koze. Alor, mo diriz mwa ver Marwa. Letan mo ariv dan vale, bafon, enn bout ki plat. Selman, aster nou pa pou trouv li parski li bout an bout plat aster. Parski partou marble. Nou pa pou trouv so lorizinal ditou. Me kouma nou pou kone nou ariv dan sa vale la, nou pou trouv enn lespas ki ena lalimier ver. Bout an bout sa lespas la, kot nou dan vale la mem, anba dan bafon la, li ena lalimier ver. Pran depi koumansman lalimier ver ziska lafin lalimier ver, li sunna pou ki enn misie li galoupe pli vit ki li kapav. La pa pe dir fer ti galo la. Non, li sprinte. Li sprinte pli vit ki li kapav. Pou enn misie, li sunna. Dan tou le set tour, hein, li sunna. Touzour, aster, si nou ena madam avek nou, tousala, nou bizin pran kont bann la. Si bann la pou kapav kontign vini, apre kan nou al devan, nou aret sprinte, nou deboute, nou atann zot, nou dir, mars dan kwin-kwin, zot vini, nou dir, mwa osi, mo atann zot dan kwin, bien, li pa enn problem. Me selman, nou bizin kone kouma nou pou fer li, pou ki nou pa perdi nou madam, nou zanfan, nou fami. Sinon, li sunna, li pa oblize pou nou galoupe. E si nou pa pe kapav, nou pena lafors pou galoupe, nou fatige, pa pe kapav galoupe, li pa oblize pou nou galoupe. Nou gagn drwa pa galoupe. Me li sunna si nou kapav galoupe e sprinte. Answit, kouma lalimier ver finn fini, nou aret galoupe, nou marse normal, nou ale. Answit, nou pou rekoumans mont montagn, nou pou mont lor Marwa. Kan nou mont lor Marwa, nou refer fas avek Kaaba Sharif. Answit, nou refer sa tahlil. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله. Nou ale ziska lafin. Kan nou fini, nou lev nou de lame, nou dimann dwa, trwaziem plas. E dan Oumra, ena zis trwa plas. Dan Oumra, ena zis trwa plas. Dan Hajj ki pou ena kat plas ankor, li pou fer set. Ok? Donk, trwa plas dan Oumra. Donk, nou lev nou de lame, nou dimann dwa. Apre nou bes nou lame, kantite dwa nou anvi, 5, 10 minit, 15 minit, kantite ki nou anvi. Se mwa, se si mwa avek azan. Azan pa partaz mwa sa letan la. Azan, kouma mo demann 2 minit dwa. E, nou ale fer vit. Donk la, mwa, mo inkiete. Si mwa, mo kone kouma mo pou fer, mo konn retourn lotel, mo konn debrouye. Mo kapav dir azan, be al touzour twa. Me si mo pa kone, mo bizin swiv li. Donk, mo fer dwa kantite ki mo anvi. Answit, mo bes mo lame, mo refer tahlil deziem fwa. Answit, mo relev lame, mo demann dwa kantite ki mo anvi. Answit, mo bes mo lame, mo refer tahlil trwaziem fwa. E kan mo fini fer tahlil trwaziem fwa, aster mo desann Marwa pou mo retourn ver Safa. Kler la? Mo retourn ver Safa. Parey, kan mo ariv ant lalimier ver, mo sprinte. Kan lalimier ver fini, mo koumans mars normal ziska mo mont Safa pou la deziem fwa. Ok? Donk, mo pran defi Marwa, Safa. Mo vinn lor Marwa. E mo pran defi lor Marwa, mo retourn lor Safa. Komie tour finn fer la? Komie fer? Trwa? Sek gagn trwa la? Sir de? Sir de sa, pa enn sa? Mo pran lor Safa, mo vinn lor Marwa, mo pran Marwa, mo retourn lor Safa. Li pa enn la, non? De? Sir? Wi, de. Alhamdulillah. Se de. Savedir Safa pou vinn Marwa, se enn. Marwa pou retourn lor Safa, se enn lot. Donk, Safa pou vinn Marwa, pou retourn lor Safa, se de. Ok? Donk, kan mo retourn lor Safa, mo refer parey ankor seki mo ti fer tahlil. Apartir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mo refer tahlil trwa fwa, e ant sak, mo lev lame, mo dimann dwa. Vedir de kout, mo dimann dwa. Ok? Answit, mo retourn ver Marwa. Lor Marwa, mo refer parey. Fer trwa tour. Mo retourn ver Safa, mo refer parey. Fer kat tour. Mo retourn lor Marwa, mo refer parey. Sink tour. Mo retourn lor Safa, mo refer parey. Sis tour. Mo pran defi lor Safa, mo retourn Marwa, li fer set tour. Donk, mo koumans lor Safa, kot mo termine? Mo termine lor Marwa. Ok? Si mo trouv mwa termine lor Safa, mo kone ena problem. Ok? Obligatwarman ena problem, parski mo oblize termine lor Marwa. Ok? Enn dwa ki rekomande pou nou fer pandan ki nou pe fer Safa Marwa, ki li swa ale oubien retour, enn dwa ki rekomande pou fer se, Rabbighfir warham innaka antal a'azzul akram. Vedir, Rabbighfir, o Allah, pardone, warham, ena raham, innaka antal a'azzul akram, sertennman twa, to selwi ki pli onorab, al-a'azz, selwi ki pli onorab, selwi ki ena pli grander, pli valer, pli pouvwar, pli lotorite, selwi ki ena plis izza, al-akram, twa to selwi ki pli zenere. Rabbighfir warham, innaka antal a'azzul akram. Sa li rekomande, me apar sa, mo kapav fer ninport ki dwa mo anvi, mo lir Koran, mo fer tasbih, mo fer zikrullah, mo fer seki mo anvi. Donk, li enn kiksoz ki bon. Donk, kan mo termine mo setiem tour lor Marwa, vedir mo fer kat kout tahlil lor Safa, mo fer kat kout tahlil lor Marwa. Ok? Antou wit kout tahlil. Kan mo termine katriem kout tahlil lor Marwa, vedir mo set tour finn termine, la, mo res enn dernie kiksoz pou mo fer, pou mo sorti dan leta de ihram. Ki mo reste? Raz latet oubien tay seve. An pasan, si mo wazou finn kase pandan ki mo pe fer Safa Marwa, ki mo bizin fer? Bizin fer wazou? Tou dir bizin fer wazou? Safa Marwa. Non, pa bizin fer. Parski pirifikasion, wazou pa enn kondision pou fer Safa Marwa. Li enn kondision pou tawaf. Fer tawaf, si mo wazou finn kase, ki mo bizin fer? Mo bizin fer wazou. E boukou dimoun pa kone, dan Masjid Haram, alinteryer, ena bann plas pou fer wazou. Pou misie, pou madam, toulede. Pa neseser sorti andeor masjid, dan sahan, pou al dan twalet anba, souterin. Non. Dan masjid la mem. Dan masjid la mem, pre avek Kaaba Sharif. Me selman pa kot li ouver la, kot li kouver. Ena de, pa trwa plas pou fer wazou. Zis wazou. Twalet non. Ena de sipa trwa plas pou fer wazou, ena so misie, ena so madam, e li bien bare pou madam. Donk, si wazou finn kase, alor, rod sa plas la. Pa al andeor, tro lwin sa. Rod sa plas la. Si pa pe trouve, pa pe kone, demann bann travayer pakistane. Pa al demann Arab. Demann travayer pakistane. Bann la pou montre kot fer wazou alinteryer Haram Sharif. Ok? Donk, si wazou finn kase, si mo fer tawaf, sa, hein, si mo fer sa'i, Safa Marwa, wazou finn kase, li pa enn problem. Exsepte si inn ariv ler swalat. Inn ariv ler swalat, la bizin fer swalat, la bizin fer wazou. Sa enn lot kiksoz. Lerla, ena delo Zamzam, ena bann tank delo Zamzam. Pran delo Zamzam, fer wazou. Gagn drwa sa, pena okenn pese ladan. Pran delo Zamzam, fer wazou. Answit, kan mo finn fini mo sa'i, mo Safa Marwa, la, aster mo bizin al, pou enn madam, li bizin koup enn bout dan so seve, enn ti bout, 1 pous dan so seve. E pou enn misie, li bizin meyer si li raz so latet, al-halqu afdal, e Rasoul sallam finn demann trwa fwa dwa pou bann ki raze, ki Allah ena raham pou bann ki raze. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah, be bann ki taye?" Rasoul sallam redir, "Ki Allah ena raham pou bann ki raze." Bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah, be bann ki taye?" Rasoul sallam dir, redir, "Ki Allah Taala ena raham lor bann ki raze." Bann sahaba redir, "Ya Rasoulillah, be bann ki taye?" Lerla Rasoul sallam dir, "E bann ki taye." Trwa kout, ki Allah Taala ena raham lor bann ki raze. Answit, katriem kout ki li dir, "E bann ki taye." Vedir, li pa'nn dir, "Ki Allah ena raham lor bann ki taye." Zis inn dir, "E bann ki taye." Sa montre nou ki kantite li meyer pou raze. Selman, enn savan dir, si, kan mo pe fini mo oumra, ziska ki mo al fer hajj, pena boukou zour, de, trwa zour, ki mo seve pa pou gagn letan pouse, pou ki apre hajj, le 10, mo raze, lerla zot dir meyer, kan mo fini fer oumra, mo taye, mo pa raze. Meyer, mo taye, mo pa raze lerla, pou ki kan mo fini fer hajj, le 10, mo raze. Parski pli meyer raze le 10 ki mo raze ladan oumra. Me selman, si mo seve pou gagn letan fini pouse, ena 10 zour, ena enn semenn, be si ena enn semenn full, enn semenn plis trwa zour hajj, fer 10 zour, be 10 zour mo seve pa fini pouse, pa fini vinn sa longer la, fini vini. Donk, si ena enn semenn letan, ase. Donk, la li meyer mo taye, mo raze. La li meyer mo raze. Me si pena ase letan, meyer mo taye kan mo fini fer oumra. Kot mo fer sa? Lor Safa? Non. Masjid sa. Plas sakre sa. Mo nek debout la, mo nek tay mo seve, les sa fane la. Dan mo lakaz, mo ti pou fer li. Donk, mo pa fer li la, ena so plas pou fer sa. Ena bann kwafer, ena so plas pou fer li. Sinon, si mo anvi al fer li dan mo lotel, mo al fer li dan lotel. Me mo pa fer sa la, lor Safa. E pli pir, bann ser, bann madam, pe tir zot seve andeor, divan tou zom etranze la, pe pran sizo pe koupe. Madam, kot ou'nn arive? Ki degre? Li pa sipoze dekouver so seve devan zom etranze. Donk, swa ki mo al dan bann plas spesial kot ena bann kwafer, normalman li 10 riyal, dan lepok Ramadan li vinn 20 riyal, dan lepok Hajj li kapav vinn ziska 50 riyal, parski bann pri la pran lasanser dan sa bann lepok la. Donk, ninport dan ki fason ki mo finn fer li, mwa, mo'nn fer kikenn fer li, oubien mo'nn peye, mo'nn fer li, sipa, Allahu a'lam. Donk, enn fwa ki mo'nn fini raze, oubien mo'nn fini taye, mo'nn fini tay enn bout dan mo seve, partou, e kan mo taye, mo bizin tay li egal partou. Kan mo taye, mo bizin tay li egal partou. Pa fer dekorasion dan mo latet. Bizin tay li egal partou. Kan mo'nn fini fer sa, mo oumra inn termine e mo'nn fini sorti andeor leta de ihram, mo'nn vinn leta normal. Mem mo linz ihram ankor lor mo lekor, mo'nn fini vinn leta normal. Ok? Donk, aster mo al dan mo lotel, mo pran, mo tir mo ihram, mo pran bin, mo met mo linz normal, sa, tousala, li kouma mo anvi mo fer li. Donk, aster mo res dan Makka ziska ki finn ariv le 8 pou ki mo al fer Hajj. Donk, inshallah, semenn prosenn, nou pou kontign avek Hajj. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله الذي أتم بالصالحات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.